Why my steel trimmer it don't work? ¿Por qué mi desbrozadora steel FS94R, ¿por qué no trabaja? Bueno, abriéndola le limpiamos el filtro, que estuviera bien. Y otra de las cosas es esta pequeña placa. Como no tiene, como está tapada de carbón, el aire no puede salir, el aire de la combustión. Pues miramos ahí, perdón, está limpio ahí más o menos, pero le vamos a dar una limpiadita. Limpio la salida para el